Күөх төлөннөөх, унаар буруолаах, аал уотум бырдьабыты хатан тэмиэрийэ, кыырык төбө, эргиччи кыламан, улуу дьаалы тойон эһэбит. Эйигин биһиги бүгүн үөрэн-көтөн тураммыт, арыылаах алаадьынан айах тутан, аһатан-сиэтэн аччылаан эрэбит. Аал уотум арыылаах алаадьыны аһаа-сиэ, үөр-көт. Ол курдук биһиэхэ Таһаҕа эрин үс улууһуттан түргэн атахтаах Дьөһөгөй оҕолоро кэлэн сыарҕаҕа, ыҥыырга сыссаллара аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Кинилэр билигин араас дистанцияларга сыссаннар оҕо чоҕуйар кутуруктара салгыҥҥа кыырыа көтүөҕэ. Ону мин этиэм этэ, ким ханна хаһаайыстыбата үчүгэй баайыылаах, үчүгэй бэлэмнээх, ылайбат сындааһыннаах, ол ата кыайдын диэн. Кыргыылардаах сиэлгинэн кынталдьыйа оонньуугун, кэрэҕэркээн кулгааххын кэрбэллитэ тураҕын, сүүрүк-сүүрүк сонолоһум. Баян курдук уунаҥын бэтэргээччи сүүрэҕин, эрэйинэн эчиктии сиртэн тэйэн иэҕин, сүүрүк-сүүрүк сонолоһум. Ойбохтоохор муҥар Оттуун мастыын сиилэллэр, кэбинэрин эччимэр, иһэх буорун эһиллэр, сүүрүк-сүүрүк соноҕоһум. Тардыылаахтан таһыччы, талыы сүүрүк тахсыа диэн, билээччилэр быһаччы, чинчилиллэрин иһин, чинчилиллэрин иһин, сүүрүк-сүүрүк соноҕоһум. Көстөр да, булурар да. Ээ, хаартыа бүттэ да массыынаны. Эрэ билэн, эрдэ тылы тиэрдэригэр бу микрофону биэрэ букауллан, биһиги улууспутаҕа баһылыгар Михаил Александрович Протодьяконовка. Так, убастабыллаах күндү биир дойдулаахтарым, эһигини аламай сааскы күн үүммүтүнэн итиитэ истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн бу Налаайыга лааһыгар ыытыллар Кыайыы Алтын сылыгар аналлаах мероприятие ат сүүрүүтэ аһыллыбытынан итиитэ истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги традиция быһыытынан саха норуота ат сүүрүүтүн былыр-былыргаттан өрө тутар этэ. Быйылгыга дылы биһиги ат спордун эмиэ салгыы сайыннарарга дьон-сэргэ кыттыытын дьон-сэргэ сэҥээриитин күүскэ ыларынан биһи көҕүлээһини оҥоруохпут. Ол курдук машинанан быйыл республика президентин бирииһигэр улахан сүүрүү буолуохтаах. Ол онно биһиги Дэбдиргэҕэ оҥоһуллубут стартовый машина онно улах аһыллыытын аһыахтаах. Онон дьэ сааскаламаҕай күҥҥэ Бу ыалы улуустартан уонна биһиги улууспут аттара сыарҕанан даҕаны уонна ыҥыранан да үүрүүгэ үрдээччи күрэхтэһии тэрилиннэ. Олус, олус күүскэ барар эбит да. Илин эҥэр улуустар күрэхтэһиилэрин хас да төгүллээх кыайыылааҕа, республика күрэхтэһиилэрин хас да төгүллээх кыттыылааҕа, кыайыылааҕа Алексей Петрович Никифоров бирииһигэр аамаҥнай бу эбэбитин ипподром быһыытынан туһанаммыт 1999 сыллаахха онно 60 ат сэттэ сиртэн кэлэннэр ол курдук Одьулуунтан, Суоттуттан, Хадаартан Онно 12-ни 12 аҕыта барбыттара, билигин чааспыт. Дьэ, көрөргө курдук сулус төрүт туох да буолбакка киирэн кэллэ. 15 мүнүүтэнэн кэллэ. Манан эргийэн баран, эмиэ көрөөччүлэр иннилэринэн манан эргийэн баран таххан барыахтаах мааҥы таххыл сирдэринэн. Бу мантан түөрэтэ. Бу түстүлэр дуо? Аттарбыт дьэ түһэн иһэллэр. Манна сорох көрбөккө хаалла. Кууппааннара дьалла диибит. Эрэ бөҕө хааппыты кэтээбит. Харахпытын соҕуруу диэки эмиэ быраҕабыт. Эроор аттар бу эн иитэр түстүлэр. Дьэ киһибит стартербут ити аттар уже түһэн иһэллэр стартер ити сир аҥаара буолбутун биллэрэр түһэрдэ. Аахха уонна аайы иһэллэр эн Аайа да көрөргө көрдүк, сүрдээх кыахтаахтык бу опыттаах Закей, опыттаах Закей республиканы аймаабыт баайаҕаттан кэлэн биһиэхэ көмөлөһөччөр. Биирэ аайы бириэмэтэ биир мүнүүтэ. Айхал бириэмэтэ мүнүүтэ. Айхал бириэмэтэ мүнүүтэ. Ровно. Уонна айа Яра алгыс аны инники киирбитэ, киирэ оҕонньорбут иннигэ киирээччи. Аайа мүнүүтэ икки. Дьэ, сулус ол Кириан өтөххө чугаһаан эрэр. Дьэ, ол гынан баран билин туох даҕаны баар киһи этэр биирэ Кузьмаҕай тоҕо дэтэргэ бу көстөн эрэ ордугу бардылар. Дьэ, сулус иннигинэн бу сиргэ Айхал Иккиэринэ параллельно ыытабыт, онон дьэ түргэн оҕустук бу барыаҕа без забег буолар. Билигин тыһыынча күүскэ Солонко уонна Лаба аттар таххыыларыгар, аванса таххыыларыгар уже бэлэмнэн. Алексей! Стартер! Масын хохтуу айдык киирэн ол тутуруунан оонньуур хара Я биэгиибит ол я кыархааппыт дааны хопту. Дьонугар туора указаниялар быһыла. Ээ бу оҕонньорго бүттэ кулгааҕа сибигинэйдилэр. Бу көрөбүт сыархат адьас быһа эрэнэбит сыархааппытыгар. Эмиэ оҕонньор кутургунан оонньуур, ол гына баран сүрдээх быдан атын аттарыттан хайда эрэ эрчимнээх сэнилээх устун барар. Бу туох буоллу бу? Сүүрүүнү барбата дьоннорlu буоллу. Солоҥканы Лев Алексеевич Никифоров тутаайдар. Атта да тайнаслар. Орро Я, үттә сөтү бардылар. Түбүнтәбери тутта. Я солонка, солонка боруоданы боруолый. Боруода да буоллун диир солонка. Бородалар кытта сүүрбүт. Лаба, Чурапчы, Суланта. Икки диэр бу. Дьэ, көрөгө курдук аттар үттэ өттө келле доҕоттор. Бу сааттыыры. Дьэ, запасной стартербыт ол турар. Айаннаан иһэр. Дьэ да, көрөгө курдук солонка кыратык сырдыгы улаатыннарар. Дьэ, ол прямо аны отыру сулуспук көтөн киириэхтээх. Көрөрүн. Өҥө бу 5 сүүрүү ыытыллар. Манна аҕыс сүүстээхтэргэ көрөккүбүт ай халкайта айаккин кэллем. Дьэ сырдык сырдыкпыт арыы улаатар курдук. Дьэ доҕоттор, солонка боруоданы боруобалыһыдьар. Көрөккү курдук хаан үрдүгэн үттээх дьоҕо кутурукпут даҕаны тэрэн чоройон боруодабыт. Солонка, солонка анньуур да анньуур. Солонка анньуур да боруода да аҕыйахтууран итабаттаан ылыан эмиэ. Эрдэ үөрбэппит. Охсубуттар итиннэ хаччыгытын. Лабалар хаччыгытын хостуудурун күйебая. Дьара. Э, дороската тахы тахы да болу бу. Ne görüle, sizin ne canı taattanırı. Da hakkı tuara var ya bilet. Da doroska filme da bu. Sürünü toktata bu bugün Karşına takıltır benden. Salon karar bağladı. Salon karar. Ha, götürttü baradaları. Böyle bu portullar. Ekene gele vapa. Çırapçı falan. Diyemeleri. Алгыс кэлэн сыста түспүт уолчааҥҥа. Ээ, кулукка. Үс яркадиер болах төрдүс уолчаан. Я алгыстасыттан алта баскада бу. Толугун эмиэ бу эбен эрэ доҕоттор. Дьонор алгыс алгыһын ылар буолбут хата уксаачыларга түнтэн буолан эрэ быһылаах тухайыдан. Хаччыны хамматыахтаахтар. Я алта көстен бу. Кыргызстан ыраах айаҥҥа бу сүүрэн иһэллэр. Алгыһын дьэ кутурга хоройон, хаамай куһаҕанын барытын тэбэнэн эрэ, дьэ онно оҥостон оҥостон инники да киириэн сөп. Доруоска кэтитэ 7 метрэ курдук, онон аатыгар кыахтаахтар, пока бэйэ-бэйэлэрин тутуһан баран дьаһайдаллар. Дьэ, халсааннарын көрдөҕөйдө аттар бэйэлэрэ ыраах айаҥҥа сынньанар игин туохтара. Билин ким кими даҕаны ылайда диэбэккин. Туархайыт дьонун көрөн дьэ һуу диэн баран, бээ инникилиир дук айыы доҕонньор тугу эрэ толкуйдуу болохтаах. Адьас тутан бараа диэхтээх кини хаамай кэниги түспүт онон преимуществолаах. Аттар ат сүүрүүтэ диэн бу саха былыр-былыргыттан хаамай үөрэр-көтөр, мустар, бэйэ-бэйэтин кэпсэтэр-ипсэтэр бу көрүҥэ буолар. Онон ат сүүрүүтүн көрө интригээн кэлбит бары ыалдьыттар, доҕоттор итиннэ массыыналарга сылаас бэрэскии, сылаас ас-үөл атыыланар. Ылан кыратык аһыы-аһыыбыт ыксаабакка аа-дьуо уонна самый главное бэрээдэктээхтик дьаат атты сүүрүүтүн көрөн быйылгы ат сүүрүүтүн сезонун дэбдиргэлэр, таатталар саҕалаабыттара диэн бар дьоҥҥо кэпсииргитигэр ыраахтан кэлбит ыалдьыттарбытыгар мааҕын тоҕолоон эппиппит. Аттар бирииһи барыларга бириис баар. Ол гынан баран түмүктээрэхтэринэ дьэ сыархаҕыт аадьы уочараты диннэ бэйэтэ көрүүтүгэр сыымайдыыр. Барха махтал судейскай коллегия уонна көрөөччүлэр ааттарыттан ылан Дэбдиргэ Менньигэс бэрэскитинэн итиннэ айаххата үссэнэ тураргытыгар ыҥырабыт. Дьоно аттар төрдүөн ыстаатаҕын ситэригэр чугаһаан эрэллэр. Олор сыархаһыт кэлэн аадьа алгыһын ойоҕолуур. Дьоно тулуһу галлар, ол гынан баран инники хаһан баҕара дьэ преимуществота кутталлаах Ыгыллан иһэр киһи аанньа уолбат, спорт ханнык баҕарар көрүҥэр киһи бастыы атаабаттар, ол гынан сулус опыттаах, ону умнубаппыт. Дьэ манна сэп-сэбиргэл үчүгэйэ наада, босхо барыы быа туһах сөллүүтэ буоллаан, хаардьыт уонна кыыдаана киирдилэр бу. Атта түһэр өлө, түстү. Аттар тыынча үскэ түстүлэр бу. Дьэ, аттар поворот крутой оҕус. Дьэ, хаалдьыт кыдаананы адас тэбис таҥҥаһаллар доҕоттоор. Дьэ, хаалдьыт барда. Дьэ, хаалдьыты сүүрдэр ити Нестеров Дмитрий. Баараҕа. Адьас кырачааттан нааракка хатана сылдьар. Уонна ас сүүрдэргэ ровно сөптөөх пропорциялаах эттээх-сииннээх адьас акка ананан төрөөбүт киһи. Я хаардыт инники иһэр син биир ол гынан кытаана дьас кутуругун уобан иһэр оҕолон баара дьөссө хаардыт аанньуур аанньуур Чурапчы кытааната Таатта уонна Чурапчы үрдээх принципиальнай көссүү буолалара. Хаардыт дьэ көрөргө курдук арыый сырдыктанар. Ол гынан баран дьэ ол хайда эрэ кыыдаана кыыдаана хайда эрэ бүдүрүйүөн баҕарар дуу хайдах дуу атаҕын ылара муода. Эрэн аттар дистанция аҥаарыттан ордук кэллилэр. 500 метрэ хаалла. Финишка 500 метрэ хаалла. Хаалдьыт атырыыга билигин улахан. Күүрдээччи опыттар Закей Аттары көрүп туолата таайбаттар, соруйбаттар. Арга дьылдьа тутан барар. Дьэ, көрөөччүлэр итиннэ эмиэ кимэн киирэн эрэбит. Ээ, Хаадьыт барда. Хаадьыт барда. Хаадьыт. Эдэ туораабат итиннэ көрөөччүлэр наһаа сотуруман эрэ доҕоттор. Кэлэн баран бачча кэлэн баран хаа хаччыгы бараарай. Хаардьыты дьэ Нестеров Дмитрий дьакыратык соруйда. О, ксена бурҕадан я аттар бай. Оппа! Дьэ. О, ксена кыыдаана я. Атырыы булаххан дьэ быабыт туах тусу Тыынча алта сүүскэ бастакынан кэлбит Дэбдиргэ атах хаардьыт бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 21 сөкүндэ ровно 2 мүнүүтэ 21 сөкүндэ. Иккиһинэн кэлбит Чурапчыттан Кыыдаана 2 мүнүүтэ 29 сөкүндэттэн 2 ботай. Эһэннигэтигэр бу сүүрүү кыайыылааҕа Хаардьыт! Ресторадан элбэх киһиэхэ араахаччы дэттэ быһыылаах Хаардьыт. Дьэ доҕоттор, икки сүрэ. Иккис кэлбит бу да холума хөллүбүт ту хайдах ту. Кыдана. Yorapчы. Коста 125 саагар анаммыт саха сүүрүк аттарын сүүрүүтэ кулун тутар 23 күнүгэр буолан турар. Үс хонук хаалла холойран ол улахан сүүрүүгэ биһиги аттарбыт Дэбдиргэттэн Максимов Федор Никифоров Лев Алексеевич Тирэнэрдээх аттарбыт сүүрбүттэрэ Сысыбахтан Старостин Василий Эбэ хаардьыты десе да бэлээдэлиэн эрэ эннигитер бу хаардьыт бу сүүрүүгэ айылааҕа лаппа кыахтаахтык бастаата. Старостин Баһылай Сысыбаҕаттарын Варлама Гаврил Дохсоонтон Иванов Дмитрий Баайаҕаттарын уонна Сопронов Хайахсыттан аҕалан сүүрбэ тоҕус сүүрүгэ күөн көрсөн тураллар. Дьэ бу дистанция баара-суоҕа аҥаарыгар кэллэхтэрэ, бу иннибитигэр кэллэхтэринэ. Үстэр киһи кэлэн. Сулуһун дьэ бэрбэккэлир опыттаах ол аны алгыска сыстан эрэр. Алгыска сыстан эрэр. Уочаан бүттэ да. Уочаан ол хаал киирэн эрэр күрүөҕэ. Дьэ, сыаркааты биһиги уолбут опыттаах сылгыт Гаврил Николаевич Никифоров быйыл сааһы баайда. Уонна дьас көрөн иһэр буолуохтаах. Гаврил Николаевич диэн сылгыга сааһын тухары оскуоланы бүтэриэҕиттэн ол инниттэн сылгыга сүрдээх сыстаҕас киһи буолан бу сылгы идэтин ымпыга ыппытын аны сыаркаҕа дьэ аатыгар даҕаны баар сыаркаһыт диэн сыаркаһыт диэн былыр былыргыттан онтон өбүгэлэрбит сыаркаҕа үчүгэй сырыылаах аты сыаркаһыт диэн ааттаан ааттыыллар эбит. Онон бу сыаркаһыт дуу дьэ сыаркатыгар хайдаҕай биһи сыаркаһыппыт диэн. Манна Сенатор бу көрөбү Аттарбыт адьас сулус эмиэ инники киирэн баан аадьо айаннаан иһэр алгыс кинини тутар онтон сыаркаһыт онтон уолчаан Элэрин хатайдаан кыратык быаллар дубуссаттар дыону көрөөдьөн да кини хайдах урууллаан ыытарын онно үүйдээччитэ адьас көрөн иһэр. Аттар төһө сэниэлээхтэри билигин даҕаны ону бэрэбиэркэлиир хороҕор быыстарыгар киирэн кыбылланалар хороҕор инники таҥ. Ээ да, Уорхаады көрүн эрэр аттар, буота хокутуга түстэ. Үчүгэй ити, үчүгэй примета. Да хоккубаады биэр. Ити алгыһым буолла таах кутуругунан оонньоон иһэрдээр. Сулускут даҕаны сулус даҕаны дьэ уопуттаах тугаан үөрэн киһи билбэт. Эрдэн аһа үөрэр кутталлаах киһи эрэнэр. Дьэ уксааччылар итиннэ Үчээдэ кыратык сууманы эбэн биэриэххэ наада. Ээ, иккилии бүк саата барыахха да бачча түмсэн баран. Бахта хаһытаппыт, ыһытаппыт, ууга уокка түһэрбит сыархабыт дьэ сыархаҕа киирэн сулус курдук бу сыархалаах сүүрүүлэргэ элбэх дистанциялар, элбэх пробегтар кыайыылаахтара Сулус Мэҥэ Хаҥалас бу Табаҕатыттан кэлэн биһиэхэ кыттааччар уолаттар Маладьыастар, бу маннык сүүрүүгэ бииргэм сыл аайы кыратай дьоннор кытталлар. Онно кэлэн дьэ сулуһу кытта биһи сыарҕалаппыт боруобалаһыахтаах диэбиппитин бу бүгүн көрөҕүт. Уолчаан ыраах хокку дьоҕо кэннилэриттэн эмиэ тугу эмиэ кырдьаҕас 11 саастаах Буоһан Баана хаһаайыстыбаттан Мэҥэ Хаҥаласка Табаҕа тиийэн билигин дьэ кэлэн Тааттатын сиригэр-уотугар сүүрэ сылдьар. Дьэ бу үлүгэр ыраахта кырдьык даҕаны дьону-сэргэни сэргэхситиэхпит диэннэр уолаттар аттарын аалан Ытыс тыаһынан дьоммутугар Мэҥэ Хаҥаластарга махтал тылларын тиэрдиэҕин эрэ доҕоттор. Дьэ, көрөргө курдук аттар аа хоккуларга түһэн баран, алта көскө баран иһэр, алта көскө баран иһэр дьоннор. Дьэ бу билигин кинилэр сынньанар периодтара оруобуна үһүс эргиир буолла. Үһүс эргиир кэллилэр. Алааска хаһытыыр чоргуйа, кыахтаах ат сытар утуйа, биһиги хааларбыт буруйа, күүрэлиир суол устун Дьэ, көрөргө курдук бу алгыс адьас кыдьыгыран ылаары гынарды хайа дэнди. Ээ, инники ыдьар, даҕаны ол Бу сыаркаҕа тажа сулуһу тутан быраһыддара харакка быраллар көрөгү курдук да ытаайы сулус основной конкурент быһыытынан сыаркаҕытын ааҕын сылдьар буолуохтаах. Онон кини кэннин хайан көрөр, сыаркаҕытын баар дуо диир, алгыһы оччо ахсааҥҥа ылбакка сылдьар быһыылаах. Иннибэр киирэн оонньуур уол бу төһөр аатаргын көрүөхпүт диэх курдук туттар-хаптар. Дьэ, сыаркаҕыт спокойно адьас бу сулус кэннигэр олорсон иһэр. Дьэ, уолчаан даҕаны, билигин даҕаны тэппит атаан куолуппакка иһэр бу. Хата дьон дистанция буолбатах да киһи алта көс сиргэ массыынанан бараары гынна хайка-дьойка диэн тиийэллэр. Оттон бастар эрэйдээхтэр кэннилэригэр сыархаларын соһоннор киһини олордон баран алта көс сиргэ сонноҕо соҕус суолунан дьэ бу. Биһиэхэ бу Таатта улууһун Иван Иванович Бочонин салалталаах суолу тутар ремоннуур дорожнай бу отдел учаастакпыт сүрдээх биһиэхэ көмөнү оҥорор. Биһи дорожкабытын оҥорууга кэлэн биһиги биир дойдулаахпыт Лев Никифоров уонна биһиги күтүөппүт Баланов кэлэннэр бу биһиги суолбутугар биһи көрдөһүүтүн ылынаннар дорожканы оҥорууга сүрдээх үчүгэй күүс көмө буоллулар. Биһиги дорожнайбыт соторутааҕыта бу кулун тутар ортотугар медальга Наполеон орденын ыла Франция баран тураллар. Биһиги дорожнайдарбыт Бочонин Иван Иванович ол международнай куонкуруска кыайаннар Иван Иванович тэрилтэтэ бу Наполеон курдук аар-саарга аатырбыт полководец аан дойдуну аймаабыт Наполеон аатынан французтар улахан международнай конкурс орденнаах, знактаах бэлиэтээни олохтоон тураллар. Онно Тааттатааҕы ГУП присад Иван Иванов Бочонин аата биир бастакынан ааттаммыта. Онно студент билин сүбэлэһии бара турар. Биһиги уолаттар бу бу ыраанньыгы бэлэхтээбит Гаврил Николаевич Никифоров ити билин сыархаты сүүрдээддэр. Уонна Петр Иванович Варламов, Алексей Иванович Иевлев уонна Лев Алексеевич Никифоров быйыл кыһыны быһа Бу күһүн сэтинньиттэн саҕалаан Амманан, Мэхаалаһынан, Чурапчынан, Уус Алданынан уончата баран кэллилэр. Ат сүүрдүүтүн тэрийиэҕин диэн бэйэлэрин коллегаларын онно ыҥыра бэйэлэрин бензиннэринэн, бэйэлэрин массыыналарынан кыһыны кыһын диэбэккэ, тымныыны тымныы диэбэккэ бар дьонноругар үөрүүнү бэлэхтээри бардылар кэллилэр уонна бүгүн бу сүрдээх үчүгэй күрэхтэһиини тэрийэ тураллар. Интриэнэй Ийэ диэн баар саамай сыаркалаах аттарга. Эймана киниэхэ махтаныам бырааһынньык бэлэхтээбитигэр. Петр Иванович кырдьык даҕаны бу энтузиаст дьоннор биһиги уолаттарбыт үөлээннээхтэр муста түһэннэр бэйэ-бэйэлэрин өйөөн поддержкалааннар эрэ аттар киирэн эрэллэр. Тохтоо тутабыт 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 тутабыт. Сарыйа трыптамадылар баардылар. Сарыал эккирэтэр. Сарыал 14 саастаах, онон уоппут бөҕө. Дьэ, саха былыр-былыргыттан ханнын сааҕынан, оттон аҕыс сыл балыс аты эккирэтэр. Сарыал кыахтаах баатык түстэн, кыра-хара, дьэ, ылылла курдук сарыал сыстан эрэ киниэхэ. Көстөр дьүһүннүүн даҕаны сарыал бөдөҥ-садан дьэ киһитигэр олордо. Айас кыахтаах кыахтаах курдук хоккотун каламман иккиэн Чурапчы аттара. Уонча саастаах ат алта саҕаты эккирэтэ. Бу Серегер. Серегер. Оксая повороту крутой баайта кырдьык атарайдаах сымнаах барын кытта киһитин тарбатан Энүдэ сарал! Биир эргии кэллэ. Ода Волга барын утары барын эрэ. Лет бараңы туохтан доҕолоннур медицина бар да. Жасаргал икки тергиргер бэйэтэ соҕотоон барда. Адьас тэбис тэҥҥэ сыдьаах кыһамайдык үктээн иһэннэр этим. Охтон хаалла. Поворотка кайан туппакка. Дьэ, 2 тыһыынча 4 анара. Бу дистанцияҕа биһиги бары билэр ат сүүрүгүн. Бу 2 тыһыынча 400 дистанцияҕа биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт Чурапчы улууһуттан кэлэн, Түһэ учаастагыттан кэлэн көрөөччүлэр биһиги бары билэр уонна ат сүүрүүтүгэр сүрдээх үчүгэйдик бэйэтин аатын ааттаппыт Алик Макаров кэриэһигэр, бырааттарын кэриэһигэр кинилэр аймахтара Чурапчы улууһун Түһэ учаастагыттан аймахтара бэйэлэрин үспүөл бириистэрин аҕалан бу биһиги судьяска столбутугар туруордулар. Бу маны дистанцияны түмүктээһиҥҥэ түмүктээтэҕинэ, дьэ, ол Чурапчы улууһун Түһэ бирииһэ манна туттарыллыахтаах. Сарыал! Төрүттэрбит атаах улуппакка кэллэ Сарыал! Энигитиэр! Дистанцияны түмүктээтэ. Сарыал! 3 мүнүүтэ 5 сөкүүндэ. Лектора. Пушкалаах тарелка спутниковай антенна диэн бу билигин бэйэтэ 4,5 тыһыынчалаах суумалаах бу бирииһи сыарҕалаах бастакы миэстэни ылбыт ат үс убаһатыгар эбии бу антеннаны ылыахтаах. Онтон аны биһи манна судейская коллегия комиссия сүбэлээн бараммыт маны кытта сэргэ DVD плеер диэн бар иккис миэстэлээххэ ону бастаан кэлбит аттаах киһиэхэ талларыахпыт эбэтэр спутниковай антеннаны үс убаһатыгар эбиниэҕэ эбэтэр DVD диэн билиҥҥи олох хаамый көрдөбүлэ видео плеер бар DVD диэн компакт диска курдугунан барарын бары билэҕит. Эрэр отар эһиннигитигэр бу сүүрүк айылааҕа Сарыал! Аделен! Соҕурууттан аттар киирэн эрэллэр эмиэ. Эротар ытыс сыана Сарыалы Аделен! Володята бу Чурапчыга. Билигин баазала бар уоттаахта кыастаахтар магнитофон. Дьабадыытта сулуску хайдах ордук киирэн барбытын опыттаах опыттаах ордук. Дьоонньотор итаттара ону кэннигэ аадьа олоссор дуу, быар дуу олда. Дьэ, сулус манна кэлэн публикаҕа оонньоон ааһар этэ. Алгыс, алгыс олорооччар. Дьэ, сыарҕаһыт оҕонньор адьас хокку ол кэннилэртэн көрөн дьэ, Гаврил Николаевич төбөтө тугу буһарааччын ким да билбэ билигин. Бастакы түспүт сулус дьэ Алгыс син биир сулус син биир бастаабытын курдук бастыыр. Кини 1 мүнүүтэ эрдэ хомнубутун бары билэбит. Онтугатыттан арыы уордаран иһэр. Алгыһын билигин бастын көтөрүлээх иһэр араата. Сыарҕаһыттааны килэттэн араа 1 мүнүүтэ итинтэ аады кэлэрэ булу. Баларга сыарҕалаах медаллары биһиги олохтоох аартык кииммитигэр заказтан Лев Никифоров оҥортордо. Бэйэтин үбүгэр аһыгар 800 метрэлээхтэргэ Плем объединение халайааччы Алексеев Михаил Анисимович биир ыйдаах сибинньэ оҕотун туруорар. Манна кыайыылаах маны таһынан медаль. Иккис миэстэлээх эмиэ улуус администрациятын олохтоох сыаналаах бирииһэ. Маны таһынан биһиги бүгүҥҥү күрэхтэһиибитигэр спонсордыыр биһиги ыаллыы нэһилиэк Баайаҕа нэһилиэгэ 5 куул комбикорманы аҕалан бу биһиннибитигэр сүөкээн сытыараллар. Билигин комбикорма биирдии куула үстүү мөөххө чугаһыыр. Иккис миэстэни ылбыттарга бириистэригэр эбии бу биэс дистанцияҕа иккис буолбут аттарга бараларыгар биирдии куул комбикорма. Федерация председателэ туруорбут бириистэрэ эмиэ оонньонор. Тыынча күүскэ. Иккис миэстэлээхтэргэ биһиги улууска депутаппыт Евлев Лонгий Иванович Таатта энерго анал бирииһэ иккис миэстэлээххэ туттарыллыаҕа. Уонна баайаҕа эмиэ комбикормата биир куул онно эбии бириискэ. Тыһыынча алта үстээхтэргэ бу сыаналаах бирииһи туруорда Ытык Күөл администрациятын аҕа баһылык Павлов. Дьэ, аттарбыт кэллилэр көрөөччүлэргэ стартаабыт сирдэригэр ровно Сулус бастакы, Алгыс иккис, адьас холкутук Алгыс киһитэр. Сулус көрөөччүлэри баппааты кэрийэ көрөр, хаһан бүтэбин диэх курдук. Ааҕаайдар булуохтаахтык күүстэрин-уохтарын дьэ бэйэлэрэ даҕаны настройкаланан алта көрсүргэ силлэн мангайбытын. Дьэ алгыһын адьас сулуһу кытта адьас тэҥҥэ оонньоһор алгыһын. Арыы дьөссө инники киирэн сулуһу хайытыан баара хата киһи. Хаста киирдэ, хаста хаалла? Түөттэ кэллилэр. Түөттэ кэллилэр. Оруона дистанцияттан аҥаарыттан арыы ордук алааһы биирдэр киирбиттэрэ онно. Онон дьэ дистанцияларын аҥаарын оҥордулар. Дьэ, сыарҕаны күлүмэхтик кэлэн ааста бу көрөөччүлэр иннилэринэн. Дьэ, сыныктаан эрэ көрүн эрэ аты билээччилэр. Оо, кисе доҕоттор, биһиги көрдөхпүнэ бэйэ пока күлүкпүтүөр имнэнэр курдукпут оҕонньор наһаа хоккутук үчүгэй баҕадык адьас добрай сирэй харах көстөр. Маннык эрэ буоллун диэн оттон баҕара хаалабыт. Аа, да алгыһын да хайда эрэ кырдыгы улаатыннарар. Сулус адьас кэннин хайаан көрөр этэ. Наар сыархайаты тутарын туохтаах. Алгыһы бу ки атынан аахпат курдук туттар хаптар хадда эрэ. Кэннин хайаан ол алгыска внимание уурбах курдук. Береллер. Дьэ, старший бу барда. Алексей Иванович. Ытыстыгынан Алексей Ивановичка махталбытын биллэриэн эрэ бу. Стартер булаҕын тутан баран эрэр. Биһиги күрэхтэһиибит биир тэрийээччи да эмиэ. Тохтоо, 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 тохтоо. Антах анараатта түһэллэр, анараатта түһэллэр. Дьэ, Лев Никифоров илиитигэр лаппа кыаллар буолан хата тутта. Кинини кытта бу тутан киллэрэн иһэллэр. Федор Максимов да тутан иһэр. Яна 200 метреҕэ бардылар аттар. Дьэ булаахпыт уһун буолан кырдьык үчүгэй баа көрөн көр. Аттары чуут сирэйгэ биэриэх курдук гынама. Аттар үс тыһыынча күүс бардылар. Дьэ уонна сотору аттарбыт бэһис курукка баран тураллар. Дьэ онон бэһис курукка аттар билигин соҕуруу диэкиттэн сотору кэминэн эмиэ киириэхтэрэ. Аҕыс мүнүүтэ анараа түөр аттар тахан барбыттара. Ол аата аны 12 хас мүнүүтэнэн араа бастыгаат көстүөн сөп. Хас буолла да? Аргыс иники этэ. Ура була була. Биир час 24 мүнүүтэ буолла, алта көскө айаннаабыттара. Аргыс инники. Аргыс элбэхтэ сүүрбүт опыттаах ол гынан барантан ити билигин быһаарбат истэр биэллэр. Уруомун буоллаҕына оттон хаамай эмиэ бу Тааттаны Таатта дэппит Егор Петрович маанылаах ата Ром биэхэ кэлбитэ оттон иһин балайда буолла. Ааппыт даҕаны аллахай Ром негра диэн баар этэ, дьэ дохсун ас баар буолар этэ. Ол аатын ылбыт Ром сүүрээдэр. Бу ыты уонна көрөөччүлэр маалын охтуугун тахыбыта итиннэ эрэниэхэ наада отто. Петр Иванович Аргыа дьэ бастакы Ром эккирэтэр. Өрөк окко опыттаах сүүрүк онно уһуҥҥа үчүгэй буолар этэ урут. Аргыс дьэ бастаан итинтик ылан баран кэнники иһиттэрэн биһэн дьэ элбэх ыһыахтарга ууга хаарга түһэрбит, ыына хаһыыра буккуру таарбыт сылгы буоларын билэбит. Үс баһылык күрэхтэһиитигэр аргыс киирэн биһигини Таатта, Томпо, Чурапчы баһылыктарын уксуулаах уонну тыынчан сиэптэриттэн хостоон уҥа-хаҥас бэстэр уксуулаах күрэхтэһиилэригэр аргыс дьэ Тааттаны үөрдэн иһэн хомотон турарын бары билэр буолуохтааххыт. Хаччыны хамнаппытан да бастаан кыайаммыт дьэ Михаил Александрович аргыс бастаан иһэрин көрөн дьонуттан хаччыгытын бэлэмнии турун дии-дии тордотолоон баран кэлиги да финишкэ кэлиигэ анарааҥҥылар кэлэн мастыы ааһаннар кэлиги аргыспыт буотун турун хата бу хүндээччи Тугара буолла буолла. Аргыһы тардар да тардар, бу тиэрэ түһэ-түһэ тардар курдук буолла. Оо, атын иҥээтэ уллуу буола. Кырдьык. Дьэ доҕоор. Өһүлэн бырагыан наада. Дьэ доҕоор, иҥээтэ леваттабыла, хадьа эрэ наһаа көрөтүк олорон дьэ. Иҥэһэ төлө барда. Оччоҕуна дьэ буолар ити. Өһүлэн бырагыан Дьэ доҕоор, аргыс барар да барар. Иккиэн дэбдиргэ аттаран ан этим. Аттары тохтолобут диэн буолла. Оо, аттарын кыамматтан да бара турда. Бу иҥээбититтэн түһэн төлө Тоқтады да? Ээ, тоқтаттылар уолаттар. Уопсай сүбэни буллулар. Тыллан хаалбыт аттар бу хата киирэн кэлбиттэр эбит тоҕоттор. Алгыспыт буотун ишити баттан. Я бу судейская коллегияҕа үлэлии тураллар биһиги хронометрист судьябыт Көстөкүүн Бөтүрүөбүс эмиэ бэйэтэ сылгы ыаахтаах ат сүүрүүтүн батыһан дьон эмиэ көрөр биир фанат спортсмен да быһыытынан уонна ат сүүрдээччин таптайар киһи быһыытынан бу билигин американскай биноклунан көрө турар. Бэйэтигэр үбүлүөйгэ бэлэхтээбиттэрэ. Бу бинокл хайдах да бэйэлээх ыраахтан тугу баҕарар тэһэ тыктаран ылар. Көстөкүүн ол наадатын сиппитэ. Кэлбитин бары билэҕит. Бу биноклунан быйыл саас дьэ куһу хааһы барытын көрүөхтээхин. Бу омук биноклун Туймаада дайманнар, Туймаада ньиэптэр, Андросовтар бырааттара бэлэхтээн тураллар. Дьэ, маны тэҥэ биһиэхэ бу бүгүн секретарынан үлэлии турар Биһиги нэһилиэкпит аҕа баһылыга Николай Николаевич Сивцев уонна Михаил Гаврильевич Оргунов сууттуу тураллар. Биһиги күрэхтэһиибитин кыраҕытык кэтээн көрө турар ат федерациятын баһылыга Таатта улууһун атын спордун республика таһыгар таһымыгар таарбыт ат стартовай аттар сүүрүүлэригэр стартовай массыына айааччыта Саха сиригэр билигин ол стартовай массыына өйдөөн биһирэннэ Гаврил Иванович Кафрин Кинини оҥорбута биһиги ити бэрэски атыылыы олорор массыына хаһаайына 581 нүөмэрдээх массыыналаах Николай Степанович Максимов биһиги нэһилиэк мындыр киһитэ оҥорон кылгас кэмҥэ оҥорон республикаҕа биһирэ билигин ол стартовай массыына аттары түһэриигэ, боруодалары түһэриигэ куорат ипподромугар үлэлии турар. Дьэбдиргэлэр аттара хаһан баара кэригэ ат сүүрдүүтүгэр дьон-сэргэ ахтыаҕа. Аанта тыл массыынабытын даҕаны бу Дьэбдиргэттэн төрүттээх биһиги биир дойдулаахпыт улуус баһылыгын бастакы солбуйааччы Гаврил Иванович Катрин идиэйэтинэн Дьэбдиргэ ууһа Максимов Николай Степанович оҥорбута. Республика бастакынан. Дьэ, барарбыт курдук ол алгыска тадьас! Сүрдээх үчүгэйдик барабыт. Дьэ, Ыархаҕа аны мин туохтуум диэтэ. Инициативаны ылыым диэтэ. Алгыспар алхас оонньуудан кыаттарыам да Сулуска внимание ууран диэн курдук. Дьэ, Сулус хайда эрэ сындалыйбыт көрүҥнээх доҕоттор. Сулус. Дьэ, Сыархаҕа дьэ баран эрэ. Уолчааммыт көстүбэтэ. Стартербыт! Стартербыт! Чэ, манна бары түһэриэхпит, микрофонна түһэриэхпит. Мен Я аттар биир эргииргэ бардылар. Огонь! Аттар биир эргииргэ аттылар. Георгий Иванович статья Аргыс инники Үрүөнү истэбит. Аргыс Аргыс баҕа сөйлөөн иһэр. О, биир эргииргэ барбыттара. Биир эргииргэ барбыттара. Аттары даайаллар. Поворот, куттала поворот күтүгаата батар. Дьэ, аргыс барар да барар да. Аргыс, ох, поворотун орый таһанан киирдилэр. Дьэ, атта таһылаллар, атта таһылаллар. Карабы аргыс бастан иһэр. Урана кыратар. Аргыс өлүгэ. О! Булаахпытынан чииччэ Петр Иванович табан айбаат. Арга гайда. Бу курдук дьэ алгыс бастаан иһэр. Сыархаҕа кинини тутар аны. Бириэмэнэн билэр. Сыархаҕа инники. Көрдөрүтэ. Дьэ сулус эбэр, сулус эбэр. Уолчаан сиэлэн эрэр дьэ. Уолчаан сиэлэн эрэр. Сулус чугаһыыр, чугаһыыр сулус. Алта көстүөн сир бу кырдьык сирдээх. Бу билиҥҥи халлаан погода ыраах сир. Алта көс сиригэ аттар эргиэнэллэр. Эргиэхтээхтэр. Сиэптэн аһаабытаар диэн инники киирэр сулуһу оонньотуон баара буолар. Сулус буоллаҕына өссө даҕаны элэбиэринэн күүстэрин баҕар тутта илик буолуон сөп. Дьэ, үс ат сүрдээх тэбис-тэҥҥэ адьасыйаллар. Билигин даҕаны балтараа көс сир баар. Уолчаан Мэҥэ Хаҥалас Табаҕатыттан 16 саастаах атол эһиннигитигэр аргаайдык сиэлэр хаамар икки ардынан киирэн, ол иһэн Өтөх таһыгар ол балаҕан таһыгар кэллэ сиэлэн эрэр. Уолчаан дистанцияны эмиэ түмүктүөххэ наада этэ. Дьэ, үс атын аттар бу кинини ыган эрэллэр. Биир эргиир, биир эргиир урут туохтааннар преимуществонналар уолчаантан. Дьэ да, Алгыс уонна Сыархаһыт. Кинилэр биирэ иккис түспүтэ, биирэ төрдүс түспүтэ старка. Уолчаан үһүс түспүт уолчаан бу иһэр биир эргииринэн итэҕэс эргиэнигэр сулус буоллаҕына кинилэртэн биирдэриттэн 15 секундэнэн биириттэн 45 секундэнэн урут түспүтэ. Ону бары билэбит. Дойду экономиката бөҕөргүүрүгэр уонна нэһилиэнньэни ас-таҥас көмүсүттэри алмаастыыр курдук промышленноска үлэлиир дьону аһынан-таҥаһынан хааччыйыыга сүрдээх күүстээх үлэни ыыппыттара. Саха сылгыта барахсан тулуурдаах аттар онно үчүгэй Сааҕасчыт аттар история киирэр гына сылдьыбыттарын эмиэ билэбит. Аллаах Үтааҕар биһиги нэһилиэктэн элбэх кырдьаҕастарбыт сылдьыбыттара. Ол курдук дьахталлартан, саха дьахталларыттан икки киһи сылдьыбыта, Амма улууһуттан сылдьыбыт Кузьмина диэни билэбит уонна биһиги нэһилиэктэн Татьяна Лукинична Сетальшева улуус бочуоттаах гражданина кырдьаҕастар эр дьону кытта тэҥҥэ Аллах ыйбаһаҕаһыгар сылдьаннар дьон-сэргэ махталын сэҥээритин ылбыт дьахталлар баалларын билэбит. Дьэ, уолчааны кэлэннэр ааһа турдулар, алгыс уонна сыархаһыт. Дьэ, бу ойохтолоон сүүрүү ураах айаҥҥа илистиилээх оҕус буолуохтаах. Анарааҥҥылар ол көрөргө сулус хокку баҕайытык аны айаннаан киирэн эрэр. Бу сулус дьэ көрөр да көрөр, көрөөччүлэри ааҕа көрөр. Хайдахпыный диэх курдук. Бакаантан саппаастаах буола. Аны дьэ кини арый айанын эбэн эрэр. Сулус үһүс иһэр. Мээ хаалас табаҕатыттан сулус. Бу 16 саастаах, саамай кырдьаҕастара сыархаҕа 19 саастаах. Уолчаан эмиэ 16 саастаах, Дэлдьилгэ алгыга саамай эдэттэрэ бастаан иһэр 14 саастаах. Бары сахатыгар дьон сааһыран эрэр аттар. 14 саастаах алгыс бастаан иһэр, 19 саастаах киниттэн 5 сыл аҕа убайа сыархаҕыт иккис кэтээн иһэр уолун бириэмэттэн сүүйэн иһэрин билэр. Уонна Сулус 16 саастаах Сулус. Үһүс иһэр, уолчаан төрдүс иһэр. Икки аат адьас. Алгыс уонна Кыахаҕа адьас кэккэлэһэ аргыстаан киирэн кэллилэр. Сулус Априул атыннарбыт курдук көстүбэт пока. Дьэ бу сэттис курууктарын киирдилэр. Сэттис эргиири кэллилэр. Аны аттар дьэ финишкэ бу кэнниттэн биир эргииргэ үлэлиэхтэрэ. Сулус пока көстүбэт. Сулус көстүбэт. Араа Амаргинка дуу хайыдан уолчааҥҥын. Дьэ сулус оргутур оҥостон кэтиэтэ. Илэ перкута ананар этэ тугата кэлбэтэҕэ. Барҕаата дьөссө икки сылааччы курдук көрсүн булуохтаах, үчүн булуохтаах. Баран дьэ, билигин даҕаны биир эргииртэн ордук баар. Биир көстүөх биир баар. Көстүбэт, көстүбэт билин. Икки да түрк аттара киирдилэр. Түрк аттара киирдилэр. Бархалааттар сотолор Түрк аттара. Бу сэттис эргиири билим манна биһиги кэлэччи бүтүөхтээхтэр. Кырдьаҕарбыт эрии кылгаста кэмҥэ Эркин аттара улахан кытта инники иһэллэр. Ора анараа икки Кини уоттаах Уолчаан туораах кыдьанаайда. Сулус тоҕо көстүбэт. Кини эрдээх сүрэҕин тойук туһайарын. Кини эрдээх сүрэҕин. Тыһыынча метрэ. Улаатан улам күүрэн Эдэр эмник санаабын Кэридэн киирбитин Аспыт Алгыс уонна Мин истибиппин Үти сону ейбитин Бу аттарбыт бэйэ стартаабыт сирдэргэ чугаһаан эрэллэр. Алгыспыт уонна яны чаас аҥаарын курдугунан ким кыайара, ким хоторо быһаарыллыаҕа. Оо, бу оҕонньор буотун буорайбыт этилгэ. Буктуйар. 2 час 11 мүнүүтэнэн сэттис кругтарын түмүктүүллэр аттар. Онно да фиништир баарылаах бүтэгэр гигалатылар. Сыарханын сыстар. Сыарханын сыстар. Красильниковка. Түмүктээн эрэ булуохтаахтар дистанцияларын онно дьоннор сүүрэллэр биэҕэ дабдырга ат сүүрүтэ. Аны 106-105 сыылаларга Ил Түмэн депутата Афанасий Николаевич Максимов көҕүлээнинэн Тааттаттан төрүттээх Дьокуускайга олорооччулар Дьэ сулуспут аны мундуйдаан эрэр. Көрөгө курдук сулус тааллар, таххан турунан бүстэ. Сылбытын тинииһи оҥоруохха наада. Сулус республиканскай сүүрүүлэр пробегтар кыттыылаахтара, кыайыылаахтара. Сулус дьэ туох буолара биллибэт. Дьэ сулус ол гынан баран бэрт ыараханнык көрдөһүннэрэн ааттаһыннаран баахоҕунна. Финистир эргииригэр барда. 800 метрэҕэ бастакы миэстэни ылбыт. Биир мүнүүтэнэн кэлэн Айхал түөс астаахха ыччаратыыр Дэбдиргэ наҕарааданы туттарар биһиги нэһилиэкпит аҕа баһылыга Николай Николаевич Сивцев. Айхал хаһаайын Варлаап Петр Ивановичка. Биир ыйдаах сибиинньэ оҕото анал медаль уонна Алексеев Михаил Анисимович балыктаах плево единение. Кэрэ, ытыс төбөнөн туттарыан 800 метр кыайыылааҕар Айхал Хаайынов Петр Иванович Варлаахка кыл көмүс медаль уонна биир ыйдаах сибинньэ ото билигин мантыган балтараа тыһыынчаҕа турар үһү. Ситиилэри баардыган Дэбдиргэлээх аалырыйда тыс күһэллибэт тоҕора. Дэбдиргэ ата Аайа иккис миэстэни ылла. Көрдөрүүтэ биир мүнүүтэ икки өгүндэ. Суорҕабыппытын ыраах бырахта булатын. Дальше бурсукта биир ылаат. Күрэхте. Итинтэн ылаат биир. Кэлэр! Бары болхойобут, бары интриэргиибит, финишка барабыт. Финишка барда Петр Иванович Варламов. Өрө төбө барат диир. Старостын Баһылай баайбыт алгыа. Дьоно күт хайдах курдукса алта көйө сүүрэн кэлбит ат диэдэ хараҕын. Буатын эрчимнээх баады батта дьа. Сыаркаһыты Соруйаллар гынан баран дьа ситэр кыахпыт суох курдук. Буатын бу алгыс дьа бардала. Алгыс үрдээхтик да баайыллыбыт тоҕоттор бу. Ким да внимание уурбата. Группа поддержки диэн ааттанар этэ. Онтугар да хартыына букатын атыны көрдөрдө. Алгыс баайыта сиппит уонна дьэ сүрдээх эрчимнээхтик фиништиир көнөҕө чугаһаан эрэр. Дьэ да сыархаһыты букатын ыраас сыархаһыппыт буолуп саҕалаабыты курдук дьэ өрө тэбэн эрэр аны. Өрө тэбэ-тэбэ дьэ бастакы миэстэни дьэ алгыс эрэллээхтик ылар буолла доҕоттор. Ким үүттэһэрдэрит? Алгыс. Алгыс ким үүттэһэрдэрит? Доҕоттор, алгыс хайдах барбыты? Бу алта көйө сүүрэн иһэр да. Икки чаас 30 мүнүүтэ буолла, доҕоттор. Көрүн, доҕоттор, ытыс саана хабынан уруйду айхаллы көрсүөҕүн алгыс! Алгыс хаччыны хамнатта буолаах, доҕоттор. Алгы кимдааны сэнэрбэтэх курдук этим, аҕын кырхаатта сулус буолааччы уппут. Ол быыгар уолчаан диэчилэр бааллар этим. Алгыс! Дэбдиргэттэн алгыс! Тэппит атаан төрү колпакка дөссөбөн фиништээтэ! Былаах түстэ! Секунда бери. 2 чаас 34 мүнүүтэнэн түмүктээтэ Хурунан мин. 2 чаас 34 мүнүүтэнэн алта көйү кэллэ. Хайдаттар, онтон сыархайыппыт, дьол баайаҕалыы суол төрдүн ааста. Сыархат, сыархатыгар даҕаны дьөһүттээчүбэбит, сулус көстүбэт. Ахтартан үрэҕин эйигин ахтартан Салланнар иримнир. Делата көрүнэр август билин даҕаны хениэлээхтик аны ол төттөрү да публикаҕа оонньуу баран эрэр көрөөччүлэригэр барда. Август! Дьэ ыарахан гына турар. Ура! Хамса, хамса! Кыаттарыыта суох буолуо. Кыаттаран дээди. Да, баскыны алın, баскыны. Баскы. Баскы, gel basıyorum da. Баскы gel. Ытыстыанан көрсөҕүн алта көс сиргэ кыайыылаах алгыс иһэр. 6 көс сири 2 чаас 30 мүнүүтэ 25 секундана кэллэ. Эҕэрдэлиэҕиҥ! Бу кэллэ, доҕоттор, кыайыылаах сүүрүү кыайыылааҕа. Алта көһү тэппит атаан куулуппакка кэллэ. Эннигитер ат барахсан диэн бу сүрдээх даҕаны кыахтаахтык. Яна баалар старостиннар бархаластар тылларынан өн. О! Бархаластар тылларын баалар старостиннар. Ытыстыанан эҕэрдэлээн кыайыылаахха наҕараадалары туттарар биһиги Аппыт спордун федерацията салайааччыта Гаврил Иванович Каприн кыл медаль уонна DVD! Ытыстыана тада туттаран DVD кыайыылаахха талар быраабы биэрбиппит. Яра Ытыстыана тада көрөн бу DVD плеер бу хаамай билин олох көрдөбүлэ дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир DVD видеоплеерынан наҕараадаланна уонна үс убаһаны бэйэтин убаһаны кытта иккис уба икки убаһанан наҕараадаланна. Молодец, Павел Петровичка! Бүтүн карьерагар Петр Алексеевич Никифоров аатын ааттатан туран Аллах үн тааҕар өтүбү кырдьаҕас сэрии ветерана Берлиҥҥэ тиийэрилэ кырдьаҕас сылгыт сиэнэ анал бирииһин бу сүрдээх оҥоһуулаах кубогы чорааны саха чораанын туттарар. Ытыстыанан эҕэрдэлиэн Павел Петрович! Баба. Аргыс кэлбит эбит. Алексей Иванович Иэблэпситигэр Аартык киин үөрэнээччилэрин, иитиллээччилэрин ааттарыттан Афанасий Петрович Лопатин бу бэйэтин анал бирииһин Алексей Ивановичка именной бирииһи туттарабыты көҕүллэ. Алексей! Алексей Иванович! Аартык киин анал бирииһин туттарабыт. Сүрдээх үчүгэй. буулаах сертификат уонна приз. Дьэрэ. Эҕэрдэ бу Алексей Иванович молодец. Хайнын нараллаанга. Сыархаа сыархаа да бэйэтэ көттөттө. Үттээши. Икки чаас 34 мүнүүтэ курдугунан кэллэ. Алта көссүрү. 2 чаас 32. 2 чаас 32 мүнүүтэ 35 сөкүндэнэн кэллэ. Киниэхэ анал бириис уонна сыархаасканан эмиэ анал бириин бэйэтэ туруорда спонсордан Бега Артык киимми салааччыта Афанасий Петрович Лопатин.